Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Эрне вӗҫленсе пынӑ май яланхиллех иртнӗ кунсенчи паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Ҫулла пуриншӗн те кану вӑхӑчӗ шутланать. Аслисем отпуска кайма тӑрӑшаҫҫӗ, ачасем вара каникулта канаҫҫӗ те кулаҫҫӗ. Паянхи кӑларӑмра кун пирки эпир калаҫӑпӑр-ха. Анчах ӗҫлӗ пурнӑҫ ҫулла та чарӑнса лармасть. Шупашкарта ҫак кунсенче ҫӗршыври алюминипе ӗҫлекенсен ассоциацийӗ пысӑк канашлу ирттерчӗ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗ Раҫҫейри алюминирен тӑвакан продукци калӑпӑшне ӳстермелле. Ҫак металпа кирек епле тытӑмра та усӑ курма пулать. Халӗ ку тӗлӗшпе ятарлӑ проектсем хатӗрлеҫҫӗ. Калаҫӑва Чӑваш Енри, Тутарстан, Мари Эл, Чулхула, Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи предприяти ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Тӗплӗнрех Елизавета Зайцева корреспондент каласа кӑтартать. Шӑратнӑ алюминие туянакансен шучӗ ӳсет. Ҫулталӑкне тӗнчери тӗрлӗ тытӑмра ҫак паха метала 1 миллион тонна ытла ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Чылай ҫӗршывра алюминие спорт автомашинисем, пуйӑссем, самолетсем, кӗперсем тунӑ чухне усӑ кураҫҫӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫитес вӑхӑтра алюминин калӑпӑшне ӳстерес тӗллевлӗ. Алюминий ассоциацийӗ ҫак метала калӑпласа кӑларакансем, унпа усӑ куракан усламҫӑсем ҫӗнӗ проектсем хатӗрлеҫҫӗ. Канашлура Чӑваш Енри инфратытӑма аталантаракан ӗҫсемпе паллашрӗҫ. Халӗ вӗсене регион шайӗнче пӑхса тухаҫҫӗ. 10 ҫултан, 20 ҫултан укҫа-тенкӗне виҫсе пӑхсассӑн, танлаштарса пӑхсассӑн ҫак алюминия усӑ куракансем сахалтарах тӳлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир ассоциаципе, алюмини ассоциаципе тачӑн ӗҫлесе пыратпӑр. Малашне пирӗн ҫыхӑнусем ҫирӗпленсе пымалла. Эпӗ шанса тӑратӑп, пӗтӗм экономика ӗҫлесем, ӗҫлекенсем, жилищно-коммуналлӑ хозяйствӑра ӗҫлекенсем ҫак материала малашне усӑ курса хӑйсене ӳсӗм туса ҫитесе каласшӑн. Хальлӗхе ҫак паха металпа анлӑрах усӑ курма ҫӗнӗ технологисем ҫителӗксӗр пулни те чӑрмантарать. Ҫӗршыври алюминипе ӗҫлекенсен ассоциацийӗн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри вӗсене вӑйлӑрах аталантарасси пулса тӑрать те. Паллах, курӑмлӑ ҫамрӑк специалистсем те хатӗрлемелле. Чӑваш Енри аслӑ шкулсем ку ӗҫе пуҫӑнма хатӗр. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Валерий Резюков. Пирӗн республикӑра алюминипе тухӑҫлӑ усӑ куракан предприятисенчен пӗри Чӑваш торгтехника. Иртнӗ эрнере унта вӗр-ҫӗнӗ ҫурт хута ячӗҫ. Аслӑланнӑ предприяти апат янтӑлакан хатӗрсем туса кӑларать. Унӑн шучӗ малашне кашни уйӑхра малтанхинчен 500-е яхӑн ытларах пулӗ. Пӗрлешӗвӗн ҫӗнӗ ҫуртне хута ярса тата 50 ҫынна ӗҫпе тивӗҫтермелле. Кунта калӑплакан паха япаласене Раҫҫей тулашне те ӑсатаҫҫӗ. Чикӗ леш енче хапӑлласа йышӑнакан тавара яппунсем те кӑмӑллаҫҫӗ иккен. Чӑвашсем ӑсталанӑ техникӑна футбол чемпионатне ирттерекен хуласенче те усӑ курнине шута илсен ӗҫме-ҫиме янтӑлакан хатӗрсем валли хывнӑ 120 миллион тенкӗ инвестици, паллах, пархатар кӳмеллех. Республикӑри ача-пӑча клиника сыватмӑшӗнче юсав ӗҫӗсем ирттерчӗҫ. Халӗ реанимаципе анестезиологин ҫӗнетнӗ уйрӑмӗнче экспресс-лаборатори, реанимаци, юн гравитаци хирургийӗн кабинетне, ординатура тата ытти пӳлӗме те ҫӗнетнӗ. Чӑваш Енри ача-пӑча сывату ҫуртне 33 ҫул каялла хута янӑ. Унтанпа реанимаци уйрӑмӗнче пӗрре те тӗплӗ юсав ирттермен. Ҫакна тӗпе хурсах республика хыснинчен 6 миллиона яхӑн нухрат уйӑрнӑ. Вӑл укҫапа ӑшӑ, шыв, электричество, канализаци, вентиляци тытӑмӗсене, пушар сигнализацине улӑштарнӑ. Ҫавӑн пекех медицина оборудованийӗ туянма та укҫа панӑ. Реанимаци уйрӑмӗнче пӗтӗмпе 12 вырӑн. Ҫулталӑкра кунта тин ҫуралнинчен пуҫласа 18 ҫула ҫитичченхи 500 ача сипленеҫҫӗ. Юсаса ҫӗнетнӗ уйрӑма уҫнӑ ҫӗре Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа пӗрле Раҫҫей Федераци Пухӑвӗн Федераци Канашӗн членӗ Владимир Круглый, Раҫҫейри ача-пӑча тӗп анестезиолог-реаниматологӗ Сергей Степаненко хутшӑнчӗҫ. Вӗсем регионсенчи больницӑсенче кун пек лайӑх реанимаци уйрӑмӗсем ҫуккине палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен ку енӗпе ыттисене ырӑ тӗслӗх кӑтартнине пӗлтерчӗҫ. Халӗ вара Республика кунне уявланӑ самантсене аса илӗпӗр. Иртнӗ канмалли кунсенче Чӑваш Ен йӗркеленнӗренпе 98 ҫул ҫитрӗ. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, Шупашкарпа пӗрлех уявӑн тӗп лапамӗсене республикӑри пӗр-пӗр районта йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал ку чыса Красноармейски тӑрӑхӗ тивӗҫрӗ. Именкассинче тӑватӑ яла пӗрлештерекен тахҫанӑпах кӗтнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлчӗ. Хитреленсе хӑтланнӑ Трак енре вара Республика кунне халалланӑ уяв кӗрлерӗ. Вырӑнта пурӑнакансемпе пӗрле хӑнасем те Татьяна Раевская корреспондентпа Александр Петров оператор та савӑнчӗҫ. Ҫутӑ та илемлӗ ФАП Именкасси ялӗнче таҫтанах курӑнса ларать. Ку тӑрӑхра пурӑнакансемшӗн медицина учрежденийӗ уҫӑлни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Вӗсем ӑна республика Пуҫлӑхӗ ялсенче ФАПсем тума йышӑнсанах кӗтме пуҫланӑ. Эпир ӑна питӗ кӗтнӗ. Мӗнле калаҫҫӗ? Кӗтекенсен телейлӗ тенӗ. Кӗтрӗмӗр, кӗтсе илтӗмӗр. Эпир телейлисен ретӗнче. Ҫак уяв пире ҫак ҫӗнӗ ҫурта парнелерӗ. Эпӗ ӗҫе яланах тулли кӑмӑлпа ҫӳретӗп, пытармасть хӑй савӑнӑҫне сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнче 37 ҫул ытла тӑрӑшакан Надежда Владимирова. Ҫӗнӗ пунктра халӗ халӑха тивӗҫтерме мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Пирӗн малтанхи медпункт административнӑй зданинче вырнаҫнӑ. Пирӗн хамӑрӑн здани пулман, арендовать тунӑ эпир зданине. Унта, конечно, ӗҫлеме условисем ҫуккӑччӗ. Шыв пулман, сивӗрех пулнӑ. Кунта халь пӗтӗм услови пур, ӑшӑ шыв пур, вӗри шыв пур, ӑшӑнма газ кӗртсе панӑ, свет кӗртсе панӑ. Сӑмах май, Именкасси ялӗнче уҫӑлнӑ ФАП республикӑра 153-мӗш, Красноармейски тӑрӑхӗнче вара 7-мӗш пулчӗ. Хитреленсе хӑтланнӑ Трак ен уява килсе ҫитнӗ хӑнасене ӑшпиллӗн кӗтсе илчӗ. Уяв тӗлне вырӑнти парк та палӑрмалла мар улшӑннӑ. Кунта халӗ уҫӑлса ҫӳреме те, сывлӑха ҫирӗплетме те меллӗ. Ҫак Республика кунӗ Трак енре иртессине пӗлсессӗн эпир тахҫанах хатӗрленме пуҫларӑмӑр. Пӗтӗм ял-йышсемпе, поселенисемпе, район центрӗпе пурте хапӑл туса ҫак хыпара йышӑнтӑмӑр, чун-чӗререн хапӑл туса хатӗрлентӗмӗр. Малтанхипе танлаштарсан пирӗн район центрӗ питӗ улшӑнчӗ. Тавралла илемлӗ чечексем, асфальт сарчӗҫ, ҫулсем хитре, тавралла илем, тирпей чуна савӑнтарать. Район центрӗ улшӑнса пыни куҫкӗретех. Республика Пуҫлӑхӗ Трак енсене Республика кунӗпе саламланӑ май малашне те тӑрӑшса ӗҫлеме сунчӗ. Патшалӑх вара хӑйӗнчен пулӑшса пырасса ҫирӗплетсе каларӗ. Хисепе тивӗҫнисене патшалӑх наградисене парса чысларӗ. Эпир ҫак праҫника пирӗн районта тунӑшӑн питӗ хӗпӗртетпӗр. Ҫакӑнта мӗн чухлӗ халӑх паян таҫтан та килнӗ вӗсем, Болгаринчен те килнӗ, Чӑваш Республикинчи ытти районсенчен те килнӗ. Питӗ лайӑх кӑмӑл-туйӑмсем тапса тӑраҫҫӗ. Паллах, уяв юрӑ-ташӑсӑр иртмерӗ. Республика кунне паллӑ тума килсе ҫитнӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем Трак ене пухӑннисене хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелерӗҫ. Юрӑ-кӗвӗпе савӑк кулӑ вара мӗн каҫченех татӑлма пӗлмерӗ. Пӗр кунтах виҫӗ уяв. Сӗнтӗрвӑрри хули ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Сума суса килнӗ хӑнасене Акатуй кӗрекине пуҫтарчӗҫ. Унтан тата Раҫҫей алӑстисен тупӑшӑвне йӗркелерӗҫ. Уявран Мальвина Петрова корреспондент хыпарлать. Атӑл хӗрринчех вырнаҫнӑран Сӗнтӗрвӑррисем суту-илӳпе ӗлӗкренех айланнӑ. Ал ӗҫӗсене, килте тунӑ ӗҫме-ҫимине юхан шыв тӑрӑх ӑсатас йӑла паян та иксӗлмен. Ҫавна шута илсе Раҫҫейри чи пултаруллӑ ӑстасене пухакан 16-мӗш тупӑшӑва Шупашкартан Сӗнтӗрвӑррине куҫарма шутланӑ. Пысӑк ҫӗршывӑн 18 тӑрӑхӗнчен килнӗ ал ӑстисен ӑмӑртӑвӗ сакӑр сехете тӑсӑлчӗ. Муром хулинчен килнисем пӑлхарсенчен вӑрланӑ ӑсталӑхпа паллаштараҫҫӗ. Юфть текен пӑру тирне сӑрласа илемлетеҫҫӗ. Кӳршӗлле удмуртсем хитрелӗхе вара тӑмран ӑсталаҫҫӗ. Пушкӑртсем пиҫиххисем ҫивӗтлеҫҫӗ, марисем сӗтел-пукан чӗнтӗрлесе аваҫҫӗ. Куҫа килентерекен илемлӗх Атӑл ҫыранне те тултарчӗ. Мӑнаҫлӑ юханшыва та хумхантарма пултаракан чӑваш юрри-кӗвви ҫичӗ ютран килнисене ура хуҫса ташлама хистерӗ. Хум ҫине хум килнӗн улшӑнса тӑрсан та самана Акатуй тухман пӑрахӑҫа. Ун картине пухӑнакансем ырӑ йӑлапа тус-тӑванлӑх туйӑмне мала хуракансем. Вӗренӳлӗх пӗлсе тӑракан пурлӑха пуҫтарса эсир хӑвӑрӑн тӑван халӑхӑр патне таврӑнӑр. Вара чӑннипех эсир вӗрентсе кӑларнӑ чӑваш ачисем ҫутӑ ҫӑлтӑрсем патне ҫитсе курӗҫ. Иван Яковлев патриарх халалне астуса пурӑнакан халӑх хавшамасть нихҫан та. Ӗҫпе пиҫӗхсе, юрӑ-ташӑпа киленсе тӑракан чӑвашсем ҫавӑнпа вӑйлӑ та. Чи сумлӑ ӗҫ-пуҫ, паллах, Чӑваш Ен тӗп хулинче иртрӗ. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремри уява Акатуй та, ачасен пин саслӑ ушкӑнӗ те, Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестиваль те пин ҫӑлтӑрлӑ фейерверк та илемлетрӗ. Анастасия Алангина корреспондент уяв саманчӗсене аса илет. Республика кунӗн тӗп программи, паллах, ҫӗртмен 24-мӗшӗнче пулса иртрӗ. Шӑпах ҫав кун 98 ҫул каялла чӑваш автономийӗ йӗркеленӗ. Уяв концертне Ян саслӑ пин ача хорӗ пуҫласа ячӗ. Чи кӗҫӗн юрӑҫсем тӑхӑр ҫулта, аслисем вунтӑваттӑра. Чӑваш патшалӑх академи симфони капеллипе ун тӗп дирижерӗ Морис Николашкин ертсе пынипе ачасем чӑвашла тата вырӑсла тӑхӑр юрӑ тата виҫӗ гимн шӑрантарчӗҫ. Куракансене Раҫҫей, Чӑваш Ен тата Михаил Глинкӑн Славься гимнӗсемпе, Тӑри, Тӑвансемӗр, Тав сире юрӑсемпе савӑнтарчӗҫ вӗсем. Пирӗн хаклӑ ачасем мӗнле вӑйлӑ юрӑсем юрласа пачӗҫ. Вӑл калать мӗн пирки? Вӑл калать ҫавна вӗсем ашшӗ-амӑшсене юратаҫҫӗ, ҫӗршыва, Раҫҫей Федерацине юратаҫҫӗ, чӑваш ҫӗрне юратса малалла экономикӑна аталантарса чӑн-чӑн патриот пуласшӑн. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев 2019 ҫулта хӑй пултарулӑхне аталантарма Чӑваш патшалӑх ӳнер музейне тата симфони капеллине 3 миллиона яхӑн грант парса чысларӗ. Малалла концерта Чӑваш Енри пултарулӑх ушкӑнӗсем тата Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале хутшӑнакансем тӑсрӗҫ. Кӑҫал ҫӗршыври 20 регионтан килнӗ 42 ушкӑн хӑй юрри-ташшипе Шупашкар хӑнисем патне ҫеҫ мар, Чӑваш Ен тӗрлӗ кӗтесне те ҫитрӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе уяв фейерверк фестивалӗпе вӗҫленчӗ. Икӗ каҫ тӗрлӗ регионтан килнӗ ушкӑнсем халӑха тӗрлӗ тӗслӗ ҫутӑ уявӗпе тӗлӗнтерчӗҫ. Казахстанри Алматы хулин салют ӑстисене чи йӑлтӑр-ялтӑр шоу кӑтартнӑшӑн чысларӗҫ. Симферополе ҫулӑмпа хитре усӑ курнӑшӑн, Питӗре чи ӑнӑҫлӑ фейерверкшӑн, Шупашкар шоуне юрӑ-кӗвӗпе ӑнӑҫлӑ илемлетнӗшӗн хак пачӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне вара Мускав ушкӑнӗ тивӗҫрӗ. Чӑваш Енрен аякра пурӑнакансем Республика кунне, паллах, пурте килсе кураймарӗҫ. Анчах та пурпӗрех уяв саманчӗсемпе паллашма пултарчӗҫ. Наци телекуравӗ Республика кунӗн чи асамлӑ саманчӗсене яланхиллех тӳрӗ эфирта кӑтартрӗ. Аякри йӑхташсем пирӗн пата шӑнкӑравласах тӑчӗҫ ҫак кунсенче, хӑйсен шухӑш-кӑмӑлне пӗлтерчӗҫ. Чӑваш наци телевидени хамӑр чӗлхешӗн, хамӑр культурӑшӑн. Унтан вара эпир пӑхса тӑратпӑр унта кӑтартнӑ мероприятисем мӗнле, мӗнле ирттернӗ праздниксем иртнисене пӑхатпӑр. Вот ҫав. И хамӑр та ҫавӑн пекех килӗшсе тӑрасшӑн, хамӑр та ҫавӑн пекех ҫавӑн пек ӗҫсене тоже пуҫтарасшӑн. Чувашский канал пирӗн пур халӗ. Ӗлӗк ҫукчӗ, халӗ появился. Вот и пӑхатпӑр интересно унта. Юрӑсем, мӗнсем, ну, больше всего кӑмӑла юрӑсем. Чылай пычӗ ҫак концерт. Хам чӑваша кайса килнӗ пекех туйӑнчӗ мана. Питӗ савӑнтӑм. Фейерверк пӑхса лартӑм. Вӗсене пӑхса ларса час та выртаймарӑм, но питӗ интереслӗ пулчӗ. То есть тӗрлӗ мероприятисене курас кӑмӑлпа пынӑ пек. То есть пӗр ҫӗрте кӑна пырса пӑхмаҫҫӗ, вӗсем паян таҫта та пурӑнни сисӗнет. И хӑйсемпе пӗрле ачи-пӗчисене йӑтса мӗн туни питӗ лайӑх тенденци пек. Чӗмпӗрӗн Акатуйне пӑхрӑмӑр, никам та хӑйсен ашшӗ-амӑшӗсем ачисене йӑтса пыман. Пысӑк серьезный ҫынсем пурте и так далее, увеселительные мероприятия Акатуй хӑйсене лайӑх. А кунтине Акатуй ӗнтӗ вӑл, чӑваш Акатуйӗ пулчӗ Чӗмпӗрте. А кунта ку ҫемьелӗх кӑштах лайӑх тенденци тетӗп ҫемьелӗх. Ачасем внимательно пӑхаҫҫӗ, ашшӗ-амӑшсем ҫине пӑхса илеҫҫӗ, ӑнланман ҫӗрте. Мана вӑл лайӑх пек туйӑнса кайрӗ ҫав. Передачӑсем ҫав тери лайӑх йӗркеленнӗ. Тӗрлӗ уявсем, тӗрлӗ мероприятисем ҫинчен кӑтартаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ Чӑваш Ен телепередачӑн руководствине пысӑк тав пӗлтерес килет. Эпир Питӗрти чӑвашсем тӗрлӗ сӑлтавсене пула Шупашкарти Акатуя пырса кураймарӑмӑр. Анчах та чӑваш наци телевиденийӗ пулӑшнипе эпир Акатуй лайӑх иртнине куртӑмӑр. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем, Ӗҫ тӑвакан Руҫ конкурсне курса савӑнса лартӑмӑр. Килти пекех туйрӑмӑр хамӑра. Ҫакӑншӑн телевидени ӗҫченӗсене чӗререн тав тӑватпӑр тата хамӑр тӑвансене саламлатпӑр. Халӗ вара ытти хыпарсем пирки. Чӑваш Енре ҫӳп-ҫап хуҫине палӑртнӑ. Малашне республикӑри хытӑ каяшсене турттаракан, тирпейлекен, сиенсӗрлетекен пӗрлешӳ «Эко-центр» пулать. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнче ҫӗршыв правительстви кӑларнӑ хушупа килӗшӳллӗн 2019-мӗш ҫул тӗлне кашни регионта палӑртса хунӑ оператор, тепӗр майлӑ каласан, монополист пулмалла. Ӗҫмесӗр-ҫимесӗр, унтан ҫӳп-ҫап тумасӑр этем пурӑнаймастех. Куншӑн вара тӳлеме тиветех. Малтан хваттерте пурӑнакансен кашни тӑваткал метршӑн вӑтамран 2, 2 тенкӗ ҫурӑ тӳленӗ пулсан, халӗ кашни килтен ҫын шучӗпе укҫа пуҫтарма пуҫлаҫҫӗ. Хакне татса паман-ха та 75 тенкӗрен ытла пулмалла мар теҫҫӗ ҫӗнӗ йӗркене пурнӑҫа кӗртекен «Экоцентр» пӗрлешӳре. Хытӑ каяшсемпе кӗрешме вӑл юпа уйӑхӗнче тытӑнмалла. Хальлӗхе хаксемпе ӑҫта мӗн тумаллине шутлаҫҫӗ. Юраман вырӑнсенчи ҫӳп-ҫап куписене те шута палӑртаҫҫӗ. Малашне куншӑн та экоцентр яваплӑ пулать. Тӗслӗхрен, ял-хулари ҫырма-ҫатрана, вӑрмансене ывӑтнӑ хыт каяшсене ял тӑрӑхӗсем тасатса ҫитереймесен регионти оператор ҫакна укҫалла хӑех туса пама пултарать. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курнӑшӑн хаксем хӑпараҫҫӗ. Ӳсӗм калӑпӑшӗ вӑтамран 3,90% танлашать. Кун пирки республикӑри тариф служби пӗлтерет. Электричествӑпа усӑ курнӑшӑн хула ҫыннисен малашне пӗр киловатшӑн 3 тенкӗ те 25 пус, ял ҫыннисен 2 тенкӗ те 28 пус тӳлеме тивӗ. Пӗр кубометр газшӑн пурин те 5 тенкӗ те 53 пус кӑларса хумалла пулӗ. Ӳсӗм 3%-па танлашать. Ӑшӑпа тата шывпа усӑ курнӑшӑн ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерекен организацисем тарифсене хӑйсем палӑртаҫҫӗ. Сивӗ шывшӑн вӑтам ӳсӗм 4,1%, ӑшӑ панӑшӑн 3,6% хӑпарать. Канашра сивӗ шыв тӳрех 12% хакланнӑ. Кубометр хакӗ 23 тенкӗ те 26 пусран 26 тенкӗ те 5 пуса ҫитнӗ. Ҫакӑ муниципалитетра водоканал предприяти ҫитес икӗ ҫулта шыв пӗрӗхӗсене йӑлтах юсаса ҫӗнетнипе ҫыхӑннӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 26-мӗшӗнче пӗтӗм тӗнчере наркотиксемпе кӗрешмелли куна паллӑ тӑваҫҫӗ. Паллах, ҫак кун вӑл савӑнмалли, мухтанмалли уявах мар. Ҫак куна ҫынсене наркӑмӑш серепине ҫакланасран сыхланмаллине аса илтерсех тӑма ҫирӗплетнӗ. Раҫҫейре те, регионсенче те ӑна халалланӑ нумай ӗҫ-пуҫ йӗркелерӗҫ. Ҫӗршыври шалти ӗҫсен министрӗ Владимир Колокольцев видеоҫыхӑну мелӗпе наркотиксене хирӗҫ кӗрешессипе ӗҫлекен комитет ларӑвӗсене ирттерчӗ. Конференцие ҫак куна халалланӑ та. Ларӑва пухӑннисем Тутарстан Республикин опычӗпе паллашрӗҫ. Кӳршӗсем ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыракан 10 регион шутне кӗнӗ. Вӗсем йӗркеленӗ программӑсем кӑсӑклӑ, тухӑҫлӑ, ыттисемшӗн паха тӗслӗх вырӑнӗнче. Наркоманипе кӗрешессипе республика палӑртнӑ ӗҫ планне тишкерчӗҫ ларура. Наркӑмӑшпа кӗрешме йышӑннӑ ӗҫ-пуҫа пурнӑҫлама сахал мар укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Юлашки ҫулсенче синтетика хутӑшӗсен тата ӑс-тӑна минретекен япаласем сутлӑхра нумайланнине палӑртрӗҫ. Унӑн витӗмне ытларах ҫамрӑксем кӗрсе ӳкеҫҫӗ. Ку чухне профилактика пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Наркотиксемпе туслашакансене вара ҫирӗп явап тыттармалла. Наркотиксемпе ҫыхӑннӑ 300-е яхӑн преступление тӑрӑ шыв ҫине кӑларнӑ. 10 килограмма яхӑн пуҫа минретекен япаласем туртса илнӗ Чӑваш Енре. Ун пирки правительство ҫуртӗнчи ларура пӗлтерчӗҫ. Хӑрушлӑх ушкӑнӗнче шкул ачисемпе студентсем те пур иккен. Ҫӑмӑллӑнах пуяс текенсем наркӑмӑша интернет уҫлӑхӗнче те сутаҫҫӗ. Шурӑ вилӗм республикӑри районсене ҫитни вара пушшех те кулянтарать. Лару-тӑрӑва лайӑхлатма профилактика ирттерни ҫамрӑксене сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарма тӑрӑшни ҫеҫ пулӑшать. Кун пирки чылай калаҫатпӑр, анчах та чан ҫапма вӑхӑт. Михаил Игнатьев ҫамрӑксен усал япаласемпе алхасма вӑхӑт пулмалла мар терӗ. Вӗсене спорта явӑҫтармалла, вӗрентӳ учрежденийӗсенче кружоксем ытларах пулмалла. Кунта шкул ертӳлӗхӗ те, вӗрентекенсем те, ачасен ашшӗ-амӑшӗ те пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Наркотик серепине лекнисене таса пурнӑҫа тавӑрасси те кун йӗркинчи ыйту пулчӗ. Ку енӗпе Чӑваш Ен правительстви ятарлӑ программӑсем хатӗрленӗ. Наркотиксемпе кӗрешмелли кун Шупашкарта наци вулавӑшӗ умӗнче кӗске вӑхӑтрах симӗс, кӑвак, сарӑ, шурӑ чатӑрсемпе кӑмпа пекех ӳссе ларчӗҫ. Кунта регионсен «Эпӗ сывӑ нацие суйлатӑп» фестиваль иртрӗ. Унта манӑн ӗҫтеш Алина Сусметова пулчӗ. Фестиваль тӗп хулара пиллӗкмӗш хут иртет. Ӑна кашнинчех пӗтӗм ҫӗршыври наркотикпе кӗрешекенсен кунӗнче йӗркелеҫҫӗ. Пирӗн хулари ҫамрӑксем кашнинчех спортпа туслӑ, вӗсем эрех тата пируса тиркеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир паян кунта флешмоб ирттеретпӗр. Пӗрле пӗтӗм хутшӑнакансемпе, ҫамрӑксемпе тата ваттисемпе пӗрле ташласшӑн, савӑнасшӑн. Фестивале хутшӑнакансем алӑ вӑйне тӗрӗслесе пӑхрӗҫ, йӗркелӗх хуралӗсен ӗҫӗпе тата ыттипе те паллашрӗҫ. Спорта юратакансем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартса ҫамрӑксене хӑй тавра пухрӗҫ. Эпир тайский бокс ҫӳрепӗр, эрех, пирус туртма вӑхӑт ҫук, наркотиксе айкашмастӑп. Кашни кун ман тренировки. Сывӑ пурнӑҫ йӗрки маншӑн малти вырӑнта. Яш-кӗрӗм усал серепене ан лектӗр тесе республикӑра лайӑх тимлеҫҫӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырассипе Чӑваш Ен Раҫҫейре 12-мӗш вырӑн йышӑнать. Анчах та наркӑмӑшлӑ япаласен авӑрне лекесси ҫынран хӑйӗнчен те нумай килет. Наркӑмӑш пире валли мар. Ҫакна палӑртса ҫамрӑксем сывӑ пурнӑҫпа пурӑнма чӗнсе каларӗҫ. Шӑрӑх ҫанталӑк халӑха шыв хӗррине туртать. Анчах чылайӑшӗ шел пулин те асӑрхануллӑ пулмалли ҫинчен манать. Иртнӗ эрнере ҫеҫ республикӑра сакӑр ҫын шывра путса вилнӗ. Чӑваш Енри МЧС службин ӗҫченӗсем тӗп хулари пляжсене тӗрӗслесе тухрӗҫ. Шупашкар ҫывӑхӗнчи пляжсене кунсерен ҫӗршер ҫын хӗвел питӗнче хӗртӗнме, шывра ишме килет. Канакансем шутӗнче ачасем те нумай. Инспекторсем пӗччен шыв хӗрринче чӑмпӑлтатакан шӑпӑрлансен ашшӗ-амӑшне тупса хӑрушсӑрлӑх йӗркине аса илтерчӗҫ. Хӑшӗсем кӗсье телефонне алӑран ямаҫҫӗ, теприсен юнашар ача ҫук та тейӗн. Пӗр каччӑ ишме юранӑ лаптӑкран тухса кайса ишет. Ҫӑлавҫӑсем каланӑ тӑрӑх, йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсенчен ку чи анлӑ сарӑлни. Ятарласа хатӗрленӗ вырӑнсенче ҫынсем нумайтарах килеҫҫӗ ҫак вырӑна канмашкӑн. Инкек-синкек, пӑтӑрмах пулса тухрӗ пулсассӑн юлташсем пулӑшаҫҫӗ, ҫынсем айккинче юлмаҫҫӗ. Аслисем путса вилни сӑлтавӗ ятарласа хатӗрлемен вырӑнта шыва кӗреҫҫӗ тата эрех ӗҫнӗ хыҫҫӑн ӳсӗр пуҫпа шыва кӗреҫҫӗ. Ачасем мӗншӗн путаҫҫӗ? Аслисем пухмаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшсем шыв хӗррине ачасем каяс умӗн тӗплӗ калаҫмаҫҫӗ ачасемпе. Мӗнле хуна тытмалла? Чӑваш Енре хӑрушсӑрлӑх йӗркисене тивӗҫтерекен 13 пляжра тата 36 ял тӑрӑхӗнчи ятарласа хатӗрленӗ вырӑнта шыва кӗме юрать. Инкек-синкек вара ытларах чухне хӑтлӑх кӗртмен вырӑнта, пӗччен шыва кӗме кӗрсе кайнӑ ҫынсемпе пулать. Ӗнер Хӗрлӗ Чутай тата Ҫӗрпӳ районӗсенче шывра икӗ пӗчӗк ача путса вилнӗ. Унччен маларах Ҫӗнӗ Шупашкарта сакӑр ҫулхи ача Атӑлта путнӑ. Хӗрлӗ Чутайра инкек каҫхине пулса иртнӗ. Пилӗк ҫулти хӗрача кил ҫывӑхӗнче тунӑ пӗвере путнӑ. Ҫав кун улттӑри ача ункӑ шывӗнче путса вилнӗ. Икӗ инкекӗ те ашшӗ-амӑшӗн тимсӗрлӗхӗпе пулса иртнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти инкек саккӑрти ача юраман вырӑнта шыва кӗнипе пулса иртнӗ. Ку тӗслӗхре те ача пӗчченех шыва кӗнӗ. Чӑваш Енри Следстви комитечӗ ашшӗ-амӑшӗсене асӑрхануллӑ тата тимлӗ пулма ыйтать. Унсӑр пуҫне чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем Атӑлта кимӗпе ишекенсем хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑннине тӗрӗслерӗҫ. Ишме ирӗк паракан хутсене, путасран хӑтаракан хатӗрсем пуррине тимлерӗҫ. Ку енӗпе лару-тӑру йӗркеллех. Шыв хӗрринче хӑрушсӑрлӑх йӗркине кашнийӗнех пӗлмелле кӑна мар, ҫирӗп пӑхӑнмалла та. Путнин сӑлтавӗсем ытларах чухне пӗрешкелех: ятарлӑ вырӑнта шыва кӗменни, ӳсӗр пулни, вӑй-хала тӗрӗс хаклайманни. Апла-и капла-и, йывӑрлӑха лекнӗ ҫынна кашнинех пулӑшу пама пӗлмелле. Шӑпах кун пирки Сывлӑх сыхлав министерствин ӗҫченӗсем шыв хӗрринче канакансене ӑнлантарса пачӗҫ. Асӑрханакана Турӑ та сыхлать текен каларӑша асра тытмалла, анчах та лӑпланса лармалла мар. Михаил Афанасьев Шупашкарти тӗп пляжра иккӗмӗш ҫул ҫӑлавҫӑра тӑрӑшать. Ӗҫӗ яваплӑ, ҫын пурнӑҫӗнчен хакли вара нимӗн те ҫук тет. Пӗлтӗрхи ҫул ӗҫленӗ вӑхӑтра кунта путма путнӑ икӗ ҫын. Вӑл ват старик та и ҫамрӑк хӗрача кунта путса вилнӗ. Ҫӑлма май килчӗ ултӑ ҫынна ку пляжра пӗлтӗрхи ҫул. Кӑҫалхи ҫул июнь пӗрремӗшӗнчен ӗҫлеме тытӑнса эп хам лично хам спасать туса ҫӑлса икӗ ҫынна. Статистика ишме пӗлекен ҫитӗннӗ ҫынсем ытларах путнине палӑртать. Ачасем вара аслисем кирлӗ пек асӑрхаса тӑманнипе инкеке лекеҫҫӗ. Йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынна хӑвӑртрах ҫӑлма тӑрӑшмалла. Путакан патне хыҫран ишсе пымалла. Ӑна хулайӗнчен е ӗнсе хыҫӗнчен тытса ҫыран хӗррине ҫитермелле. Отсутствие сознания, отсутствие дыхания. Енчен те ҫын сывламасть пулсан, вӑл тӑнсӑр пулсан, ӑна сывлама тытӑничченех искусственнӑй майпа сывлаттармалла тата чӗрине тӳрӗ массаж тумалла. Чи кирлӗ вӑхӑта. ҫухатмалла мар. Кӑкӑр кӑшкарӗ ҫине икӗ алӑ сыппине хурса 30 хут пусмалла. Унтан тарӑн сывласа илсе инкеке лекнӗ ҫын ҫӑварне сӑмса тутри витӗр сывлӑш ямалла. Шывран туртса кӑларнӑ хыҫҫӑн ҫын пурнӑҫ паллисӗр пулсан та ӑна пӗрремӗш пулӑшу памалла. Тивӗҫлӗ канури Анатолий Андреев шкулта вӗреннине тахҫанах маннӑ тет. Ӑсталӑх класӗнче вара тепӗр хут ҫак йӗркене аса илме май килни усӑллӑ пулнине палӑртать. Ӑсталӑх класӗ пирки пӗлтӗм радиопа ҫавнашкал лекцисем кирлӗ, пурнӑҫра тем те пулма пултарать. Кану чӑн та киленӳ кӳтӗр тесен мӗнле йӗркесене пӑхӑнмалла-ха? Чӑн малтанах ирӗк панӑ, ятарласа хатӗрленӗ вырӑнта кӑна шыва кӗме юрать. Пӗлмен вырӑнта чӑмни пурнӑҫшӑн хӑрушӑ. Эрех-сӑра ӗҫсен ҫыран хӗррине пымалла мар. Выҫӑлла тата апат ҫинӗ хыҫҫӑн икӗ сехет иртмесӗр шыва кӗме юрамасть. Инкеке лекнӗ ҫынна вара кашнинех пулӑшу пама пӗлмелле. Вӑхӑта сая ямасӑр 103 телефон номерӗпе васкавлӑ пулӑшу службине чӗнмелле. Йывӑр лару-тӑру пирки пӗрлехи диспетчер службине те 112 телефонпа пӗлтерме пулать. Телефон ҫинче укҫа ҫук пулсассӑн та, сим-карта ӗҫлемесессӗн те асӑннӑ номерпе шӑнкӑравласа тухма пулать. Чи кирли инкеке лексен пулӑшу ыйтма именмелле мар. Шӑпӑрлансен те пурнӑҫ кӑлтӑкӗсене чухлама пӗлмелле. Шупашкарти Лакрей вӑрманӗ ҫулла ача сассинчен татӑлмасть. Кунта час-часах юмахри тӗп сӑнарсем пӗлӗве тӗрӗслеҫҫӗ е ҫӑлтӑрсем ташлама вӗрентеҫҫӗ. Кӗҫнерникун вара кану паркӗнче тата та хӗрӳрех пулчӗ. Ачасем ҫакӑнта ҫулҫӳреве тухас пулсан хӑйсене мӗнле тытмаллипе паллашрӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа пӗр уйӑх Шупашкарти 11 ача садӗнче кану центрӗсем ӗҫлерӗҫ. Вӗсен алӑкӗсем 7 ҫултан пуҫласа 10 ҫулти ачасем валли уҫӑлчӗҫ. Пӗчӗккисем вӑхӑтне интереслӗ те тухӑҫлӑ ирттерес тесе яваплисем пуян программа хатӗрленӗ. Тӗрлӗ музейпе паркра, куравра, предприяти-организацире пулни ачан тавракурӑмне анлӑлатать. Лагерьти юлашки кун вара Лакрей вӑрманӗнче иртрӗ. Туристсен слечӗ хӗрачасемпе арҫын ачасене ҫул ҫӳреве тухас пулсан хӑйсене мӗнле тытмаллине вӗрентрӗ. Ачасем палаткӑсем лартма вӗренеҫҫӗ, кӑвайтсем хума вӗренеҫҫӗ. Паянхи турслета ашшӗ-амӑшсем те хутшӑнчӗҫ. Вӗсем ачасене хавхалантарса пӗрле станцисем тӑрӑх ҫӳреҫҫӗ. Кун пек центрсем ачасене питӗ килӗшеҫҫӗ. Турслетсене вӗсем хутшӑнма питӗ хатӗр. Ашшӗ-амӑшӗсем те паян питӗ савӑнаҫҫӗ, тепӗр ҫул та кун пек центрсем тума ыйтаҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара ачасем хӑйсене тӑхӑр станцире тӗрӗслесе пӑхрӗҫ. Кӑвайт чӗртиччен вут пуленкине мӗнле вырнаҫтармаллине те пӗлмелле-ҫке. Йӑлӑ туса ҫыхасси те пурин те пулмасть. Яваплисем пӗр-ик хут кӑтартсан ачасем ҫӑмӑллӑнах вӗрен ҫыхма пултарчӗҫ. Ҫутҫанталӑка тухсан ҫаксем чи кирлисем. Унсӑр пуҫне аманассинчен никам та пӑрӑнса иртеймест. Пӗчӗкренех пӗрремӗш пулӑшу пама вӗренмелле. Ҫавӑнпах пуль Ксения Порфирьевӑна медицина лаптӑкра ытларах килӗшнӗ. Мне нравится то, что здесь есть очень интересные. Мана кунта тӗрлӗ станци пулни килӗшет. Савӑнӑҫлӑ кунта. Эпӗ килте йӑмӑкпа тухтӑрла выляма юрататӑп. Эпир пӗр-пӗрне сывататпӑр. Ҫавӑнпа ӗнтӗ медицина станцире питӗ тимлӗ итлерӗм. Ҫул ҫӳрекенсен пухӑвӗнче нумай ҫӗннине пӗлчӗҫ ачасем. Вӗсем пурте вара пурнӑҫра кирлӗ япаласем. Паянхи куна республикӑра вӑрман лаптӑкӗсене тара илни пирки 486 килӗшӳ тунӑ. Уйӑрса панӑ ҫӗр ҫинче ял хуҫалӑх ӗҫӗсене йӗркелесе пыраҫҫӗ, эмел курӑкӗсем пухаҫҫӗ, ҫӗр тӗпӗнчи пурлӑха тишкереҫҫӗ тата ытти те тата ытти те. Шанса панӑ вӑрман лаптӑкӗпе пурте тӗллевлӗ усӑ кураҫҫӗ-и-ха? Ҫакӑн пирки пирӗн черетлӗ кӑларӑмра. Шупашкар районӗнчи Сӑнав вӑрман хуҫалӑхӗн чиккинчи Карачура таврашӗнче те тара илнӗ вырӑнсем пур. Станислав Смирнов усламҫӑ Хурӑнлӑх ялӗ ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ ҫӗр ҫинче ултӑ ҫул каялла ӗҫлеме пуҫланӑ. Ял хуҫалӑх тӗллевӗллӗ лаптӑкра хуҫа хурт-хӑмӑр ӗрчетессипе тимлет. Республикӑн ҫут ҫанталӑк министрӗ Александр Коршунов каланӑ тӑрӑх, ҫӗре тара илекен утара лайӑх йӗркелесе янӑ. Вӑхӑтлӑх пурӑнмалли ҫурт, Вӗллесене хӗлле тытмалли хуралтӑ ҫӗкленӗ, тӗрлӗ йывӑҫ-тӗм лартнӑ, юнашарах хуртсене пыл пухма курӑк акнӑ. Пур йӗркене те пӑхӑннӑ кунта. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗнче вара Станислав Смирнов утар тытма тесех тата 2 гектар ытларах ҫӗре тӳлевсӗр илет. Анчах та ку лаптӑк малтанхинчен пач та улшӑнса тӑрать. Вӑрман хуҫалӑх ҫыннисем патруль вӑхӑтӗнче ҫак участокра гражданин Смирнов Станислав Васильевич хура сыснасем тытнине тӗл пултӑмӑр. Ҫав шута илсен эпир шутлатпӑр вӑл кунта вӑрман хуҫалӑх саккунне пӑсса ҫав сыснасене ҫичӗ пуҫ таран или ытларах эпир куртӑмӑр ҫичӗ пуҫ, ҫав ҫичӗ пуҫ сыснасене пула ун ҫине оформить турӑмӑр протокол. В соответствии с лесным кодексом. Эпир паян мӗн куратпӑр-ха? Уйӑрса панӑ лаптӑка тӗллевлӗ усӑ курман. Республикӑра ҫакӑн пекки пулмалла мар. Йӗркене пӑсакансемпе ҫирӗппӗнрех пулӑпӑр. Тара илсе ӗҫлекенсене ҫакна чӗнсе калас килет. Енчен те эсир ҫӗр илтӗр пулсан унпа тӗллевлӗ кӑна усӑ курӑр. Утарҫӑ хӑй йӑнӑш тунине йышӑнать. Мною был там допущены некоторые ошибки. Эпӗ йӑнӑшрӑм, саккуна пӑсрӑм. Вӑл лаптӑк ҫине хура тӗслӗ ҫурма тӑхӑм сыснасем ятӑм. Эп вӗсене ӗрчетес шухӑшлӑ пулман, вӑхӑтлӑх ҫеҫ тытасшӑнччӗ. Унта вӗсем курӑка йӑлтах таптаса пӗтернӗ. Халь йӑнӑша тӳрлететӗп, курӑк акса хӑвартӑм. Аса илтерер, усламҫӑ ҫӗре тара илнӗ чухне хурт-хӑмӑр ӗрчетме, ҫутҫанталӑка упрама шантарнӑ. Йӑнӑш ҫултан пӑрӑнса ял хуҫалӑх ӗҫӗсене туса пымалли ҫӗре тӗллевлӗ усӑ курӗ-и ҫак утарҫӑ? Ҫутҫанталӑк министерстви вӑхӑт иртсен лару-тӑрӑва тепре тӗрӗслесе пире те пӗлтерме шантарчӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 27-мӗшӗ – Ҫамрӑксен кунӗ. Уяв умӗн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Республикин Ҫамрӑксен патшалӑх премийӗсене парасси ҫинчен хушу кӑларчӗ. Сумлӑ хавхалантарӑва кӑҫал 30 хастар тивӗҫрӗ. Ҫамрӑклӑх пурнӑҫри чи телейлӗ, ҫӗнӗлӗхсем тума, хамӑр пултарулӑха туллин уҫма хавхалантаракан ытарайми вӑхӑт. Унпа пӗрлех вӑл яваплӑ тапхӑр та, мӗншӗн тесен пулас ҫитӗнӳсен никӗсӗ шӑпах ҫамрӑк чухне йӗркеленет. Республикӑра пултаруллӑ яш-кӗрӗме пулӑшса пырас енӗпе чылай ӗҫсем туса ирттереҫҫӗ, пур енлӗн хавхалантарса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫапла ҫулсерен 1996 ҫултанпа наукӑри, техникӑри, литературӑри, культурӑри, сывлӑх сыхлавӗнчи, журналистикӑри, спортри ҫитӗнӳсемшӗн чи маттуррисене ятарлӑ преми парса чыслаҫҫӗ. Сумлӑ ята тивӗҫнисене 50 000 тенкӗ укҫан та хавхалантараҫҫӗ. 30 лауреат йышӗнче Сывӑ наци организацин ертӳҫи Кирилл Лукин. Ежегодно мы вовлекаем около... Ҫулсерен эпир 5000 ытла ҫынна Сывӑ наци проекта явӑҫтаратпӑр. Проект пулӑшнипе сывӑ пурнӑҫ йӗркипе кӑсӑкланакансен йышӗ ӳссе пыни куҫ кӳрет. Ҫамрӑксем килте ларманни савӑнтарать. Тӗрлӗ спорт тӗлӗшӗсемпе кӑсӑкланса каяҫҫӗ вӗсем. Чӑваш Республикин Правительстви пуҫлӑхӗ Иван Моторин хастарсене саламланӑ май кашнинех умра тата та пысӑк тӗллевсем лартса вӗсене пурнӑҫлама сунчӗ. Ҫӗршыв тата республика пуласлӑхӗ шӑпах сирӗнтен килет терӗ вӑл ҫамрӑксене. Чи маттур ҫӗр студента Ҫамрӑксен кунӗнче Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче чысларӗҫ. Аслӑ шкултан вӗренсе тухакансене правительство ертӳҫи хӑй саламларӗ. Чи лайӑх вӗренсе тухакан ята тивӗҫме ансат мар. Вӗренӳ программи йывӑрланать, конкурс суйлавӗ те ҫулсерен ҫирӗпленсе пырать. Студентсен пилӗк паллӑпа вӗреннисӗр пуҫне аслӑ шкул, республика тата ҫӗршыв пурнӑҫӗнче тӑтӑшах хутшӑнмалла. Вӑл шутра тӗрлӗ шайри ӑслӑлӑх конференцийӗсем, пултарулӑх фестивалӗсем, аталану лаптӑкӗсем. Историпе географи факультетне пӗтерекен Борис Андреев студент пурнӑҫӗнчен уйрӑласшӑн мар. Ҫак вӑхӑт уншӑн ӑслӑлӑх енӗпе хастар пулнӑшӑн Раҫҫей Президенчӗн стипендиачӗ ятне тивӗҫнипе те асра юлӗ, тет. Ҫак куна эпӗ питӗ вӑйлӑ туйӑмсемпе кӗтсе. Паян пурте хӑвӑрах куратӑр ӗнтӗ, пурте студентсем савӑнӑҫлӑ ҫак кун. Пурин валли те питӗ пысӑк праздник. Малалла вӗренме кӗрес шухӑшсем пур тата. Малалли тӗллевсем пирӗн мӗнле тӗллевсем ӗнтӗ? Республикӑна тата Раҫҫей Федерацине хӑпартас тесе, аталантарас тесе. Теприсем Чӑваш Енре пӗлӳ илессишӗн 7000 ытла ҫухрӑм парӑнтарнӑ. Клаудио Гросс Ангола ҫӗршывӗнчен машина тӑвакансен факультетне вӗренме килнӗ. Ҫав вӑхӑтрах студентсен ҫуркунне фестивальте тата ют ҫӗршыв студенчӗсен канашӗн пурнӑҫӗнче хастар хутшӑннӑ. Это мне дал много чего. Университетра усӑллине нумай пӗлтӗм, юлташсем тупрӑм. Раҫҫей мана ҫав тери килӗшет, сирӗн культура та кӑсӑклӑ. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вара ҫавра сӗтел иртрӗ. Аслӑ шкулта хастар вӗренекенсемпе Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов тӗл пулчӗ. Ыркӑмӑллӑх, спорт, ӑс-тӑн вӑййисем ҫак пӳлӗме пухӑннӑ студентсенчен кашниех ку е вӑл енӗпе ыттисенчен ӑстарах. Яш-кӗрӗмӗн аслисенчен тӗпчесе пӗлмелли те чылай. Кашниех хӑйне пӑшӑрхантаракан ыйтӑва хускатрӗ. Маргарита Сурикова аслӑ шкулта интеллектуаллӑ вӑйӑсен юхӑмне йӗркелесе пырать. Ӑмӑртусенче хутшӑнма хатӗрленмелли лаптӑксем ҫитмеҫҫӗ, тет вӑл. Аслӑ шкул ректорӗ Владимир Иванов ҫак ыйтӑва тимлӗх уйӑрма шантарчӗ. Ыйту пани кӑна мар, ҫак ыйту ҫине хуравласа ӑна пурнӑҫа кӗртесси пирӗншӗн питӗ яваплӑ. Ҫавӑнпа та эп шанатӑп, паянхи калаҫу калаҫупа кӑна юлмасть, пурнӑҫа кӗрсе пымалли ӗҫсем те пур. Ҫавӑнпа та проектсем ҫырса, грантсем илсе, стипендисем илме май туса парсассӑн ҫамрӑксен кӑмӑлӗ те уҫӑласса шанатӑп. Ҫавӑн пекех пулас вӗрентекенсене пӗрлехи патшалӑх экзаменӗсен йышне ют чӗлхе кӗртни кӑсӑклантарчӗ. 2022 ҫултан тӗрӗслеве вӑтам шкула пӗтерекенсен пурин те тухма тивӗ. Ҫак улшӑну чӑнах та вырӑнлӑ, палӑртрӗҫ ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем. Теприсем вара университетра вӗренме пур ҫӑмӑллӑх пурришӗн тав турӗҫ. Ҫак университетра пирӗн питӗ нумай майсем хама кӑтартма, хамӑр проектсене йӗркелеме. Мана килӗштерекен сфера – медиа. Эпӗ вӗренеп рекламӑпа пиар направленипе. Ҫапла та эпир университетра медиа направленине аталантаратпӑр. Тӗрлӗрен роликсем хатӗрлетпӗр. Тӗрлӗ проектсене пурнӑҫа кӗртнӗ, пултаруллӑ та хастар ҫамрӑксем наци вулавӑшӗнче иртнӗ пресс-конференцие пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта вӗсем хӑйсен ӗҫӗсем пирки тӗплӗнрех каласа пачӗҫ. Кунта пуҫтарӑннисенчен чылайӑшӗ хӑй проектне пурнӑҫа кӗртме тытӑннӑ ӗнтӗ. Александра Вострова тӗслӗхрен ҫитӗнекен ӑрӑва ҫут ҫанталӑка сыхлама вӗрентесшӗн. Ҫавӑнпа та вӑл темиҫе ҫул каяллах «Эпӗ тата ҫут ҫанталӑк» проект шухӑшласа кӑларнӑ. Ку ӗҫе шкул ачисене явӑҫтарса малалла аталантарасшӑн вӑл. Ҫак проекта эпир малтанах пурнӑҫа кӗртнӗ. Ҫавах та ку ҫулта грант 100 000 выляса илнӗ пулса ҫак проекта тата та ытларах пурнӑҫа кӗртесшӗн. Эпир экофестивальсем пӗрмаях ирттеретпӗр, пӗрмай ҫутҫанталӑка сыхлакан акцисем ирттересшӗн. Тата та тӗрлӗ конференцисем ачасем хӑйсен ӗҫӗсене кӑтартма та пултараҫҫӗ. Ҫутҫанталӑка упрама мӗн пулӑшнине каласа пама пултараҫҫӗ. Пӗрремӗш медицина пулӑшӑвне кашнинех пама пӗлмелле. Ҫавӑнпа та Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекен пулас тухтӑрсем кашниех пулӑшма пултарать ятпа проект пурнӑҫа кӗртнӗ кун валли ятарласа манекенсем туяннӑ. Эпир вӗрентетпӗр ҫынсене пӗрремӗш пулӑшу тӗрӗс оказывать тума. Вара тата ирттересшӗн уроксем, ирттересшӗн ӑслӑлӑх класӗсем. Вара тата ирттересшӗн ҫавӑн пекех мероприятисем пӗрремӗш пулӑшупа урамсенче, пысӑк торговый центрсенче. Вара тата малашне каясшӑн шкулсене и пысӑк организацисене. Пире тупма пулать группа ВКонтакте. Линар Курбанова ҫамрӑксем ӗҫе вырнаҫайманни пӑшӑрхантарать. Ҫавӑнпа та вӑл ӗҫлеме вӑтанмалла мар проект шухӑшласа кӑларнӑ. Линар пулӑшнипе ҫамрӑксем Крымра, Мускавпа Питӗр тата ытти хуласенче ӗҫ тупаҫҫӗ. Яшсемпе хӗрсем пулас професси вӑрттӑнлӑхӗсемпе те ҫывӑхрах паллашма пултараҫҫӗ. Кайран вара алла диплом илнӗ хыҫҫӑн ҫӑмӑллӑнах тивӗҫлӗ ӗҫе вырнаҫаҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара кӑҫал Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем Раҫҫей шайӗнче 7 миллион тенкӗлӗх 24 грант выляса илнӗ. Театрсем ӗҫ ҫулталӑкне пӗтӗмлетеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ ҫӗрмӗш ҫавра сезонне вӗри юнлӑ ҫемҫе чун спектакльпе вӗҫлерӗ. Кӑҫал куракансен асӗнче мӗн юлни тата ҫитес ҫула мӗн палӑртни ҫинчен Алена Алексеева корреспондент каласа кӑтартать. Пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче хӗвел пӑхрӗ ӑшӑтса. Вула, вула, Николай Федорович, лайӑхрах вула. Кам ҫырнӑ кӑна? Константин Иванов. 2015-мӗш ҫулта пуҫласа кӑтартнӑ «Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун» спектакль театрӑн 100 ҫулхи юбилейӗшӗн пӗлтерӗшлӗ. Драмӑри сӑнарсенчен чылайӑшӗ чӑваш халӑхӑн мухтавлӑ ҫыннисем. Вӗсен шутӗнче тӗнче шайӗнчи Константин Иванов сӑвӑҫ, аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев, Федор Павлов композитор, пьеса авторӗ хӑй чӑваш театрне пуҫарса яраканӗ Иоаким Максимов-Кошкинский. Спектакльте Федор Павловӑн юррисем, Константин Ивановӑн сӑввисем янӑраҫҫӗ. Спектакль пирки калас пулсассӑн, паллах, кун пек спектакльсем кирлӗ вӗсем. Ҫапла вӗт-ха, камит вӑл пӗр япала тейӗпӗр. Вот ҫак япаласене вот мӗнле каламалла, халӑх кун-ҫулне сӑнлакан спектакльсем питӗ кирлӗ япаласем вӗсем. Театрӑн ҫӗрмӗш сезонӗ тухӑҫлӑ пулса тухнӑ. Питӗрпе Мускав, Хусан хулисене республикӑри кашни района тенӗ пекех ҫитсе килнӗ артистсем. Театра килни историе аса илме, чуна кантарма пулӑшать теҫҫӗ куракансем. Ку чӑваш спектакльсене питӗ юрататӑп, чӑваш артистсене тоже. Эпӗ ӗнтӗ Шупашкарта пурӑнап 40 ҫул и 40 ҫул пӗр канми тенӗ пек спектакльсене курма ҫӳретӗп. Артистсем лайӑх выляҫҫӗ, художниксем вот декорацисем мӗнсем питӗ улшӑнуллӑ, лайӑх. И сӑн-сӑпачӗсене. Ролӗсене артистсем действительно лайӑх выляҫҫӗ тесе шутлап. Тоня, кала, чӗнместӗн. Эсир иксӗр те пакӑлтисем, пӗр чарӑнмасӑр чӗлхе вылятатӑр. Чӑваш театрӗн иксӗлми пуянлӑхӗ артистсен темиҫе ӑрӑвӗ харсӑрах сцена ҫине тухни. Кунта СССР халӑх артисчӗсенчен пуҫласа хальтерех кӑна-ха ӳнер институтне пӗтернӗ ҫамрӑксем таранах пур. Аслисем паянах театрӑн ҫирӗп шӑнӑрӗ пулсан, вӗсем вара театр малашӗ. Ҫӗрмӗш сезон ӗнтӗ, ҫӗрмӗш ҫул пирӗн театр халь сывӑ, чӑваш театрӗ сывӑ пурӑнать, ӗмӗтпе пурӑнать, малашлӑха шанса пурӑнать, чӑваш халӑхӗ пӗтмӗ тесе, апла пулсан театрӗ кирлӗ тесе. Мӗн куракан кӗтет, лайӑх спектакльсем, лайӑх сӑнарсем. Эпир кураканшӑн, чӑваш халӑхӗшӗн ӗҫлетпӗр театр, чӑвашсен юратнӑ театрӗ. Ҫавӑнпа та сыв пултӑр чӑваш театрӗ, малашлӑхӗ пултӑр. Куракана вӑл нихҫан та хӑйӗнчен ан пистертӗр, ҫавӑншӑн тӑрӑшатпӑр та. Константин Иванов ячӗллӗ патшалӑх академи драма театрне юратакансен вара сезон вӗҫленнишӗн пачах та хурланмалла мар. Артистсем куракансемпе сыв пулашмаҫҫӗ. Ҫу кунӗсенче те спектакльсем кӑтартӗҫ, премьерӑсем те пулӗҫ. Ҫак кунсенче акӑ куракансене шӑматкун каҫхине камитпе савӑнтарӗҫ. Ӑна тепӗр хутчен утӑ уйӑхӗн 12-мӗшӗнче курма пулӗ. Ҫитес уйӑхӗн 19-мӗшӗнче вара сцена ҫине Александр Кӑлканӑн «Анисса» драми тухать. Эрне кӑларӑм валли Алена Алексеева, Елизавета Зайцева, Валерий Резюков. Чӑваш наци музейӗнче йӗппе ӳкернӗ эрешсем курав уҫӑлчӗ. Унта 19-мӗш, 20-мӗш ӗмӗрсенче тӗрлесе ӑсталанӑ ҫи-пуҫсемпе тата ҫав тапхӑрти япаласемпе паллашма пулать. Экспоначӗсене вара Питӗр хулинчи Раҫҫей этнографи музейӗнченех илсе килнӗ. Куравӑн тӗп тӗллевӗ – илемлӗ тумтирсемпе кулленхи пурнӑҫ япалисем урлӑ ҫынсене тӗрлӗ халӑхӑн историйӗпе паллаштарасси. Пурӗ пӗрле кунта 40 халӑхӑн ҫи-пуҫӗпе киленме пулӗ. Куравра пуҫа тӑхӑнмалли хатӗрсем, арҫын тата хӗрарӑм кӗписем, атӑ-пушмак, тӗрлӗ капӑрлӑхсем. Вырӑс, чӑваш, тутар е ытти халӑхпа ҫыхӑннӑ япала кашни хӑйӗн илемлӗ эрешӗпе курма килекене тыткӑнлать. Тӗрлӗ наци ҫи-пуҫӗ хӑйне евӗр улшӑнса тӑрать пулсан та вӗсене пӗр пӗрлештерсе тӑракан япала пур. Ку вӑл вӗсене эрешлесе ӑсталакансен пултарулӑхӗ. Тӗрлесе ӳкерес ӗҫ пӗрре те ҫӑмӑл мар. Пӗр кӗпене хатӗрлеме ӑстан уйӑхӗ-уйӑхӗпех ӗҫлеме тивет. Йӑласене пӑхӑннисӗр пуҫне алӑ ӑстин эрешсене тата тӗрлӗ тӗссене пӗр-пӗринпе килӗштерме те пӗлмелле. Кураври япаласемпе авӑн уйӑхӗн 30-мӗшӗччен киленме май пулӗ. Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫ поселокӗнче Раҫҫейри ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗрлисен республикӑри фестивалӗ иртрӗ. Унта 11-15 ҫулхи шкул ачисем хутшӑнчӗҫ. Маттур ачасемпе паллашма пирӗн ӗҫтешсем те ҫула тухрӗҫ. Стадионта 70 ытла ача хӑйӗн вӑйне тӗрӗслеме пухӑннӑ. Вӗсене республикӑри физкультурӑпа спорт министрӗ Сергей Шелтуков та хавхалантарчӗ. Ҫак фестивале эпир иккӗмӗш ҫул республикӑра ирттеретпӗр. Ун тӗллевӗ чӑнахах та пирӗн кашни шкулта вӗренекен ачасене паянхи куна тӗрӗслесе пӑхасшӑн. Пӗлтӗрхи кӑтартӑвӗсем пирӗн республикипе 45% ҫак ӑнӑҫлӑ ирттерме пурнӑҫа кӗртме пултарчӗҫ ҫак нормативсене. Раҫҫейри ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррисен фестивалӗн республикӑри элчи Алина Иванова Чӑваш Ен ывӑл-хӗрӗ спортӑн тӗрлӗ енӗнче палӑрнине каларӗ. Вӗренекенсене тав туса ГТО нормине тултарма йывӑрах маррине асӑнчӗ. Эп хам ӗмӗрте икӗ раз ГТО нормативӗсене панӑ. Шкулта ылтӑн значоклӑх. И пӗлтӗр эпӗ ноябрь уйӑхӗнчи хам коллективпа пӗрле КТО нормативӗсене сдавать турӑм. Каллех ылтӑн значок ҫӗнсе илтӗм. Ҫавӑнпа та эп шутлатӑп, пур ача та ҫак нормативсене пама пултарать. Фестивалӗн республикӑри тапхӑрӗнче палӑрнисем кӑҫал юпа-чӳк уйӑхӗнче Крымри Артекра тупӑшӗҫ. Пӗлтӗр ҫак фестивальте Ҫӗрпӳ, Улатӑр, Кӳкеҫ, Патӑрьел ачисем палӑрнӑччӗ. Вӗсем Раҫҫейри республика чысне хӳтӗлесе 85 командӑран виҫҫӗмӗш вырӑна тухма пултарчӗҫ. Кӑҫал камсем маттуртарах пулӗҫ-ха? Ҫакна пӗлес тесен шкул ачисен сакӑр чӑрмава парӑнтармалла. Вӗсенчен пӗри 60 метра чупасси. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррин ылтӑн балне илес тесен самай тар тӑкмалла. Акӑ Улатӑр районӗнчи Дарья Мишанина ҫакна сӑмахпа ҫеҫ мар, ӗҫпе те ҫирӗплетет. Пике пӗлтӗр кӗлеткине алӑ вӑйӗпе 50 хутчен ҫӗкленӗ пулсан, хальхинче 64 хутчен хускалма пултарчӗ. Унӑн тӗллевӗ – Артека лекесси. Пӗлтӗр кунта ҫӗнтернӗ хыҫҫӑн Крымра республика чысне хӳтӗлекенсен йышне лекрӗм. Унта уйрӑм первенствӑра иккӗмӗш вырӑна тухрӑм. Мана Крым питӗ килӗшрӗ. Унта тепре пулас тесе паян пӗтӗм вӑя хурӑп. Ҫӗнтерӳ тутине туйса курнисемпе пӗрлех кунта пӗрремӗш хут хӑйне ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррипе хатӗр маррине тӗрӗслекенсем те нумаййӑн. Вӗсенчен пӗри Николай Игнатьев. Республика шайӗнчи ГТО фестивалӗнче пӗрремӗш хут хутшӑнатӑп. Ҫӗмӗрлери зонӑри ӑмӑртӑвра иккӗмӗш вырӑна тухрӑм. Мечӗк перессипе мала тухма тӑрӑшатӑп. Кӳкеҫри стадионта паян кунӗпех ӑмӑртрӗҫ маттурсем. Кашниех ӗнерхинчен хӑвӑртрах, ҫӳллӗрех, вӑйлӑрах пулас тесе тӑрӑшрӗ. Наци телекуравӗ сире ыран паянхинчен вӑйлӑрах пулма сунать. Ҫакӑнпа хальлӗхе сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.